Imminut toquttarneq akiorniarlugu nuna tamakkerlugu sumiiffinni 12-inni ullumikkut ingerlaaqatigiittoqarpoq. Inuup inuunera erligalugu nukissavut tamaavisa atorlugit ikiuerusuppugut. Neriuppugullu ilissi aamma suleqataarusussasusi. Oqariartuutit kissaatillu aamma anngunneqarput. Inuit taama amerlatigisut uatsitullu kissaateqarput. Annaasaqaqqikkusunngilagut. Marlunngornermi Qanorooq imminut toquttarneq akiorniarlugu ingerlaaqatigiinnerit pillugit sammisaqangaatsiarfiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Attaveqaqatigiinnermut ineqarnermullu naalakkersuisup Simon Simonsenip stressernini pissutigalugu sapaatit akunnerini sisamani sulinngiffeqarallartussanngorpoq. Simon Simonsenip allattaata KNR-imut tamanna uppernarsarpaa. Simon Simonsen uippakajaarnermik napparsimalersimammat, tassa stressermat nakorsaminillu sulinngiffeqarallarnissaminik kaammattorneqarsimasoq Sermitsiaq AG allappoq. Naalakkersuisup napparsimalluni sapaatit akunnerini sisamani sulinngiffeqarallartussanngornera Simon Simonsenip allattaata KNR-imut uppernarsarpaa. Mittarfiliortiternissaq pillugu inatsisip Inatsisartuni aappassaaneerneqarnissaa ullunik marlunnik sioqqullugu taama nalunaaruteqartoqarpoq. Simon Simonsenip mittarfiliortiternissaq pillugu inatsimmik saqqummiussinissaanut aamma attaveqaqatigiinnermut ineqarnermullu naalakkersuisutut sapaatit akunnerini sisamani taartigigallagassaanik Kim Kielsen taamaalilluni pissarsiortussanngorpoq. Qulequtarisarput saaginnariartigu. Imminut toquttarneq akiorniarlugu nuna tamakkerlugu sumiiffinni 12-inni ukunani ullumikkut ingerlaaqatigiittoqarpoq. Ingerlaqqinnginnitsinnili imminut toqussimasut ukiuni kingullerni qassiuneri takulaariartigit. Siorna 2017-imi inuit 41 imminut toqussimasut politiit ukiumoortumik nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq. 2015-imiit 2017-ip naanera ilanngullugu inuit imminut toqussimasut katillugit 128 nalunaarsorneqarlutik. Taamatullu ingerlaannartoqarnissaa akiorniarlugu suliniut Imminornerit Nul Selvmord pilersinneqarpoq. Suliniut Facebookimi qupperneqarpoq, tassanilu imminut toquttoqarnerani eqqugaasimasut oqaluttuaat tusarnaarneqarsinnaapput. Inuunermi erloqissutillit ikiorserneqarnerusalernissaannik pisortat politikkikkullu akisussaasut massakkorluinnaq iliuuseqarnissaat nuna tamakkerlugu akerliussutsimik takutitsinerni ilaatigut anguniarneqarpoq. Kisimiinngilatit, nuannersuuvutit, pikkoreqaatit pisariaqartippatsigit. Tassa ullumi imminut toquttarneq akiorniarlugu ingerlaaqatigiittoqarmat oqariartuutit ilamerni. Suliniummik aallartitsisoq Niviaq Korneliussen qaammatip siuliani isiginnaaginnarani iliuuseqartariaqarluni aalajangerpoq. Nuummi nalunaaqutaq ulloqeqqata qeqqariitsiartoq tapersersuisut takkussuupput. Niviaq Korneliussen piareersaleruttorpoq. Nuummi ukiorissoruttormat sila issikkaluaqisoq aporfiginagu inuit aggiapput. Nipaatsumik ingerlaaqatigiilerpugut, Inatsisartut eqqaani oqaaseqartoqarumaarpoq. Inoqangaarmallu Nuup aqquserngit ulapaarfioqisut unikaallatsinneqarput. Ingerlaarneq nipaakkaluartoq. Ikioqqullutik nillianerat arajutsisassaanngilaq. Inuit taama amerlatigisut uatsitullu kissaateqarput. Annaasaqaqqikkusunngilagut. Inuit anniaateqartut saaffissaasuasarnerat isiginngitsuusaarneqarsinnaajunnaartoq ikioqqullunilu saaffiginnikkaanni erngertumik ikiorneqartarnissaq anguniagaani pingaarnerpaavoq. Taamaammat pisortanut Inatsisartunullu suleqatiserinnippoq. Inuup inuunera erligalugu nukissavut tamaavisa atorlugit ikiuerusuppugut. Neriuppugullu ilissi aamma suleqataarusussasusi. Oqaqqissuunga. Inuup inuunera sipaarniarfigineqarsinnaanngilaq. Tamatta assigiinnaleqarpugut. Annaasaqaqqikkusunngilagut. Naalakkersuisut sinnerlugit oqariartuutisi tiguagut. Aamma Niviap oqalugiarnermini eqqaasai. Tamatta tamavitta imminortoqarsimatillugu imaluunniit imminorsimasut ilaqutariinni amerlanerpaartaanni misigisarparput. Oqariartuutit annertuut aamma tamatsinnit attuisut naalakkersuisuinnarnik naammassineqarsinnaanngillat inuiaqatigiinni tamavitta sanileriiaartut maannikorpasuut tamatta pisussaaffeqarnerput immitsinnut eqqaasitsissutigineqarnera qamannga pisumik qujanarujussuaq. Iliuusissat assigiinngitsut ingerlanneqarput ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik imminortarneq millisinniarlugu iliuuseqartoqarpoq. Aamma suliat ingerlaavarput nutarterinerullu ingerlaavarlutik. Oqalugiartoqareermat qimagaanikut misiginneqatigalugit qimagunnikullu eqqaaniarlugit naneruutinik ikititeripput. Tassa aatsaat aallartippugut, neriuppugut aamma tapersersorneqarluarluta angusaqarluarsinnaajumaarluta. Imminut toquttarnerup akerlerinera takutinniarlugu Ilulissani inuppaaluit ullumi ataatsimoorlutik kommunip silataani naapeqatigiimmata KNR-imit aamma najuppugut. Allagartarsualisaanngillat kisianni oqariartuuteqarput. Imminornissamik eqqarsaateqartartut qimagaasimasullu qaninisaasut pilertortumik immikkut ilinniarsimasunit ikiorneqartariaqarput. Taamaattumik suliniut una uagut kommunip tungaaninngaanniit assorujussuaq tapersersorparput. Aaqqissuussamilu ataqatigiissaarisoq inuusunnerulluni arlaleriarluni imminut toqoriartarsimagaluarpoq. Ikiortissaaleqisarsimavorlu. Amigaataasorujussuit suli malugisinnaagakku paasillugulu qanoq annertutigisut imminortartut taava anguniarpara ikiuuteqatallu. Ilulissani ingerlaaqatigiittoqarnerani inuit 40 tungaannut najuupput. Attortisimanarpoq assullu nuannerluni tapersersuisut amerlammata. Aamma nunatsinni tamatta nalunngereeratsigu nalunngisaqassasugut aamma imminornikumik. Taavalu ikiortissat ajornakusoortut. Imminut toquttarnermik akerlerinninnerminnik Ilulissani takutitsisut ualeq naggataarlugu Ilulissani katersortarfimmi tamanut ammasumik aaqqissuussipput. Kommunip silataaninngaanniit angerlakaagutta eqqarsaaterpassuit takkussuutilerpata aamma oqimaalaassagami. Taamaammat nuannersumik naggaserusullugu kaffikaangatit Spacermiullu suliassaqartitsillutik. Imminut toquttoqartarunaaqqullugu Qaqortumi aamma inuit 100 missaanniittut Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfiup silataaniit kommunip allaffiata silataanut ingerlaaqatigiipput. Imminut toquttoqarsimatillugu eqqugaasunut ikiorsigasuarnerusarnissaq saaffissallu ersarinnerunissaat ingerlaaqatigiit oqariartuutigaat. Kina aamma naneruutimik pisua? Qaqortumi ingerlaaqatigiinneq aallartilermat suna oqariartuutiginiarneqarnersoq aaqqissuisup ingerlaaqatigiittussanut paasissutissiissutigaa. Ilaqutaasoq imminut toquttoqartillugu ikioqasuarneqarnissaa. Saaffissat aamma ersarissaqquneqarput. Imminut toqukkusuulluni immaqaluunniit uumarusukkunnaarluni eqqarsaraanni saaffissaq erseqqissaneqassapput sumiiffitsinni. Ikiortissaassuisoqartartormi Rebekka Joelsen Lennertip ilisimaarinerarpaa. Ilaqutaasunut ikiorseqasuarneqartarnissaq taanna aliasulluni tupannersuarmiilli pineqarpoq. Nalunngilara aamma erliqinartoq. Ikiorsertikkusukkaluarluni ikiorserneqarnani. Piffissamilu aamma sivisuumi ikiorsiisoqartannginnera ilisimaarineqarpoq. Tupannersuarmiikkaanni. Taamaammat isumassorneqalaarnissaq pisariaqarpoq. Pisariaqartitsinni nalunngilara amerlapput. Aamma ukiorpassuartinngorsinnaasarpoq. Ingerlaaqatigiimmi uku aamma tamarmik minnerusumik annerusumilluunniit imminut toqussimasumik ilisarisimasaqarput. Ikiorserneqarneq. Inuttut ineriartornerusarami. Taava qanoq oqassaanga ikioqatigiinnerussammat nukiseqarnerulerluta aamma. Artorsarfitsinnut ikioqatigiitta. Ingerlaaqatigiit kommunip allaffiata silataani katersuupput, tassani ilaatigut borgmester Kiista P. Isaksenimit oqalugiarfigineqarput. Saaffissat soorlu ilaatigut ilaqutariinnermut sullissiviit borgmester Kiista P. Isaksenimit taakkartorneqarput. Saaffissalli suli ersarinnerusinnaasut Qaqortumi ingerlaaqatigiittoqarnerani aaqqissuisoq isumaqarpoq. Inuit eqqarsaleraangatta imminerusussallutik taakku aamma ersarissartariaqarput, sumut saaffissaqarpugut. Taanna imminorneq nullinngortinniarsarissagaat. Avannarparteqqeriarutta Sisimiuni ullumi ingerlaaqatigiittoqarmat inuit 230 sinneqartut ingerlaaqataapput. Ataguli Sisimiuni oqariartuutigineqartut ilaat tusarfigilaariartigit. Inuuneq erlinnartoq tamatta nuannersumik anguniagaqarfiusumik asanninnermillu aallaavilik pingorusupparput, taamaattumillu annaasaqaqqikkusunngilanga. Angajoqqaat ilaquttat peqataasariaqarput. Ilaatigut angerlarsimaffimmi ammasumik imminortarneq aqqutissat ilaginngikkaat oqariartuutigalugu oqimaatsorsiornerlu inuunerup ilagigaa aqqusaarsimagaanni qanigineqarsinnaasoq. Qaninngisaasut taamatut eqqugaasunut ikiorneqartariaqarput. Ullumikkut ikiorneqarneq ajorput naammattumik. Taava aamma oqariartuut unaavoq, nukissanik aningaasaliissutinillu imminortarneq akiorniarlugu iliuusissanut illikartitsisoqartariaqarpoq. Taava politikkikkut qanoq iliuusissanik takorusulluta taamaalioqataavugut. Soorunami pisortat kommunit assigiinngitsullu iliuuseqartussaapput, kisianni kisimiillutik taama suliartornartigisut aamma kivissinnaanngilaat. Inuiaqatigiit taamatut oqariartuutini soorlu eqqaasakka kivitseqataasariaqarput, soorlu massakkut aalaniuteqartoqartoq akerliussutsimik takusitsinermik. Tassa arlaannik iliuuseqarusullutik taamak aamma eqeersaanerat assorsuaq iluarpoq. Naak aqqusaakkat ila ajoraluartut aqqusaaqqaartariaqarsimanerat. Eqqaasitsissutigissavarput ajornartorsiuteqaruit imaluunniit imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit Attavik 146 sianerfigisinnaagakku nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatikkut siunnersuiffik ullut tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut sianerfigineqarsinnaavoq. Allarluinnarmut saassaagut. Inuit Ataqatigiit ukiuni sisamani siulittaasorisimasaat Sara Olsvig Inuit Ataqatigiit siulittaasuattut ippassaq tunuarpoq. Inatsisartunillu tunuarniutini siulittaasoqarfimmut qinnutigalugu. Ataguli arnat angutillu Inatsisartuni Naalakkersuisunilu ilaasortat qassiuneri takulaariartigit. Inatsisartuni ilaasortani 31-usuni Sara Olsvig ilanngullugu arnat 13-iupput angutillu 18-iullutik. Taamaasilluni Sara Olsvig Inatsisartuni ilaasortaajunnaarpat arnat 12-inngussapput angutillu 19-inngorlutik. Naalakkersuisuni ilaasortani qulingiluaasuni angutit arfineq-marluupput arnallu marluullutik. Arnat politikkimi tunuartarnerat tamat oqartussaaqataanerannut innarliisinnaasoq ukiorpassuarni politikeriusimasumit Kuupik V. Kleistimit nalilerneqarpoq. Ima ingerlaaqatigiittoqarnerani annoraat Qaqortut amerlanerujuartarput. Kisitsisimmi takutippaat Inatsisartuni Naalakkersuisunilu ilaasortat angutit amerlanerusut. Isumaqarpunga maluginiagassaasut nalinginnaasumik nunatsinni naalakkersuinermi suliallit arnat amerliartoratik pingaartumik nuna tamakkerlugu ingerlatsinermi ikiliartortut. Folketingimi ilaasortaasimasoq naalakkersuisullu siulittaasorisimasaata Kuupik V. Kleistip arnat angutillu amerlassusaasa nikinganerat ima oqaatigaa. Naalakkersuinikkut suliallit tassaasut angutit, aammalu angutit inuusuttuararujunnaarnikut taakkualu pissaanermut tigummiaqartut. Illuatungaanilu arnat sulerujussuaqqaarlutik, ilungersorujussuaqqaarlutik apuunniartartut inissisimaffinni tamakkununnga. Tamannalu isumaqarpunga eqqarsaatigineqartariaqartoq. Ilumut tamaat oqartussaaqataanera naligiissitaanerlu eqqarsaatigalugit arlaatigut tamatta eqqarsartariaqannginnersugut pissusilersuusitsinni suleriaatitsinni. Qanoq tamanna allanngortinneqarsinnaanersoq Kuupik V. Kleist aperaara. Siullermik inoqatit naligiissatut isigineqartariaqarput aammalu arnat angutillu akornanni pissutsit naligiinnerusumik ingerlanneqartariaqarput. Neriuutigineqartorli tassaavoq. Neriuppunga ilaatigut Saarap tunuarneratigut tamakkua eqqumaffigineqarnerulissasut aamma nunatsinni pisariaqartittupilorujussuuarput arnanut amerlanerusunik naalakkersuinikkut peqataasoqarnissaa oqartussaasoqarnissaalu, inuiaqatigiinni pissutsit eqqarsaatigalugit, oqimaaqatigiinnerusumik ingerlatsisoqarnissaa isumaqarpunga saneqqunneqarsinnaanngilaq. Sara Olsvig Inatsisartunit tunuarpat Aqqa Samuelsen Inatsisartunit aggersarneqassaaq. Ukioq manna kapisilinniarneq aqagu pingasunngornermi oktoberip ulluisa 31-anni unitsinneqassaaq, taamatullu qassutit tamarmik qaqinneqareersimassallutik. Kalaallit Nunaanni Aalisarsinnaanermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfik KANUANA taama nalunaaruteqarpoq. Aalisartut tamarmik kapisilinniarnissamut akuersissuteqarlutik allagartallit kapisilinniaraluarlutik pisaqarsimanngitsut kapisilittanut nalunaarsuiffissaq 0-imik nalunaarlugu nassiutissavaat. Kapisilimmik meqqilimmik pisaqartoqarsimappat meqqip pinngortitaleriffimmut nassiunneqarnissaa kaammattuutigineqarpoq. Taamaalilluni nassiussisut NASCO-p ukiumoortumik tulliani ataatsimiinnissaanut atatillugu makitsinermi peqataasinnaassapput. NASCO ukiut tamaasa eqqugassamik 1500 US dollarinngorlugit aningaasartalimmik makitsisarpoq. Sermersuarmi uuttortaavimmi Summitsimi taaguuteqartumi tallimanngornermi oktoberip 26-ani aatsaat taama nillertigineranik uuttortaasoqarpoq. DMI Twitterikkut taama allaaserisaqarpoq. Silap kissatsikkaluttuinnarnera sermillu aakkiartornerat tamanit oqaluuserineqaraluartoq Sermersuaq oktoberip qaammataani aatsaat taama nillertigaluni tallimanngormat oktoberip 26-ani 55,4 graadinik issippoq. Tamannalu oktoberip qaammataanut tunngatillugu rekordiliineruvoq. Maannamut rekordiusoq 52,2 graadinik issitsigigaluartoq DMI Twitterikkut allappoq. Kujataata imartaani saattuarniartoqartarallarmat saattuanut pullatikut ningittagaarsiutit qassutaarsiutillu Kommune Kujallermiit angallammik aalisariummik attartornikkut piiarneqarput. Maannamullu annermik saattuanut pullatikorpassuit qallorneqalereersimallutik. Tassaviminiigam ukiaq. Aalisariummi Anni Kikituumi inuttat immap naqqani piniutaarsiutinik qallugaat amerlapput. Tassa annerusumik pullatikut peqaqaaq qalluivugut. Saattuanummi pullatikorpassuit qallorneqareersimapput. Soorunami missarpiaat pullatikut qaqipparput massakkumut. Taava allanaasertaa qanoq takitigiliornerput takisoorujorujorujussuupput. Immaqa 6 kilometer missaaniikkunarpoq allanaasertakui. Taava ningittagakkut qassitikullu. Nissinniit una. Qassutaarsiutit, ningittagaarsiutit, saattuanullu pullataarsiutit qallorneqarnissaat Kommune Kujallermiit suliakkiissutigineqarsimavoq. Immammi naqqaniiginnalersimanerat aalisartut piniutaanik annaasaqarnermik kinguneqartarsimagami. Tassa piniutinik annaasaqartarami pullatikunut naatikkaangami, imaluunniit qassitikunut naatikkaangami, taava soorlu ningittakkat eqqarsaatigalugit tassa taakku annaajuaannarpaat naatikkaangamik. 1000 meter missaa. Kujataani immap naqqani piniutaarsiutinik saliineq Aapilattup eqqaani, Nanortallip eqqaani, Qaqortullu eqqaani oktoberip aqqarnganili ingerlanneqarsimavoq. Tamannalu iluatsilluarsimasoq saliisuisa naliliiffigaat. Tassa ajunngiffaarup siunertaq taanna taamatut aaqqissiissineq. Imaat annertunerusariaqaraluarporluunniit taamatut aaqqissiissisarneq. Kujataani saattuarniartoqarallarmat pullatikut qimaanakkat annermik Igalikup kangerluaniittut qallorneqarsimapput. Pingaartumik uani Igalikup kangerluani, ningittagaarserfiani, ningittagaarsertarmata tappikani. Taavalu aasaq piniartut peqatigiiffiat suleqatigalugu sumi nassisimasarnersi taakkua titartagakuani saliivugut taakku piumasaanni, taakku suleqatigalugit. Amooruteq. Saliinerlu aamma Kujataata imartaani allami nangeqqinneqartussaassaaq. Ja, salitassaqarpoq suli, uagut soorlu Narsap eqqaa massakkut avannerinnaarpoq salikkiartorlugu aallassuugut. Manngertorneq nungukkiartortarami. Kujataata imartaani piniutaarsiutinik saliisoqarnissaa 300.000 koruuninik Kommune Kujallermiit aningaasaliiffigineqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata imaluunniit Radioavisimi aallakaateriikkat nittartakkatsinni aamma tusarnaarneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.